Mono Peretiteni Teva Roviresia, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, i teie taime tei ʻō nei tātou i te tahua nō Vairaʻe nei, i roto ia i te parau nō te ʻāvariraʻa i teie mau tahua haʻutiraʻa, nā tā tātou mau tamariʻi ia te tahi mau manaʻo mātāmua. Manaʻo iti rahi tōʻu, manaʻo iti rahi nō tō tātou nei tāvana tei moʻe, ʻo Roni Tūmahaitāne, i te mea hoʻi e māua hoʻi te mea tāvariraʻa i teie mahora nō Vairaʻe, mai roto mai iāna te iʻoa, te toparaʻa iʻoa teie mahora o Vairaʻe. E ʻua hiaʻai māua te faʻatupuraʻa i teie mau faʻanahonahoraʻa mai teie te huru. Terā rā, i te roaraʻa o te tau, ʻua tuatāpapahia i te mau ʻaivānaʻa, ʻua faʻanahohia mai, ʻua hāponohia mai nā te ara. I te mahana te tupu ra, tāʻu ia e ʻoaʻoa maitaʻi nei, nō tō tāua hoʻi ra huiraʻatira nō Punaʻauia, e nō te huiraʻatira nō Tahiti, e tāua e parau. Mea nō tū mau roa ra, te mea hoʻi ē, tei roto mātou i te faʻaineineraʻa i te mau paturaʻa, teie ʻōpuaraʻa rarahi, te Peho Tahiti, Village Tahitien. Terā rā, ʻua hinaʻaro te hau fenua ʻia faʻanahohia nā mua roa i teie mau ʻutuāfare nō teie hoʻi ra ʻoire tō tātou, e teie ʻoire i pīhaʻi iho, ʻo Faʻaʻā ia, i teie mau faʻanahoraʻa nō tā tātou mau tamariʻi, nō tātou atoʻa hoʻi, te mea tē vai ra te tahi mau rāveʻa nō te faʻaʻetaʻeta riʻi i te tino, faʻatanotano riʻi paʻi te mea, te māʻa nā mua. Haere mai ai nei e tāmata atu ai teie mau faʻanahoraʻa. ʻAita nō tātou teie mau faʻanahoraʻa, ʻoaʻoa iti rahi tōʻu, e rave rahi te manaʻo i roto iāʻu i tō tātou nei tāvana. Teva, nehenehe e ʻitehia te tāpura faufaʻa haʻamāuʻaraʻa nō teie faʻanahoraʻa? Te faʻanahoraʻa nā TNAD ia mau, 25 mirioni te haʻamāuʻaraʻa nō te paturaʻa i teie mau faʻanahoraʻa. ʻUa tāpura ʻinahia i teie mau faʻanahoraʻa. Terā te mea i tae ra, te hāponoraʻa mai i teie mau rāveʻa nā te ara, te mea ʻere nō ʻō nei. Terā rā, ʻua tae mai i te mahana, ʻua iti rahi tō mātou, nō te mea ʻaita i oti i teie ārea taime, ʻaita paʻi haʻapiʻiraʻa nō te mau tamariʻi, nō reira ʻāvarihia ai i teie mahana teie mahora. Mau manaʻo pūʻohuraʻa nō ʻoe? Te tahi noa manaʻo nō tō tāua huiraʻatira nō Punaʻauia nei, teie te mahora faʻanahohia nō rātou, nō Tahiti atoʻa, nō rātou atoʻa rā. Nā mua roa, ʻua iti rahi mai roto mai tō tātou nei peretiteni, ʻua tae roa mai te peretiteni, i te mea hoʻi ē, ʻua faʻanahohia te nūnaʻa iti tō tātou i Papeʻete, i Pīraʻe, te mea i toe mai, ʻo Punaʻauia ia, i te mahana ʻua tupu.